kusikia. Mimi nilipookoka barajanya ngao Kamenge. Hapo Kamenge. Sasa ngenda ngifsu tu dread. Nikaenda ningali na tu dread. Umugore umachavuka hizi ni daimo. Hizi ni pepo. Ndazimukura. Nazimtoa. Yamfata kumushatse gutya. Alikuwa nywele anagonga. Chandatekereza ndamura. Nikawa mpole kunibona uko nafitiye amaso. Nafitiye amaso nataka kunitoa nywele nitakupiga. Vya maso na kuwa niumiza nakupiga. Kulikura kubitreza kubitu mutwe. Gwaraduze ndakupiga kichwa sema mapepo kana koroga. Na mapepo kana niumiza. Ulikura mbabaza. Ndaheza ubuzima bwawe. Inabariki. Uyu Musa amateka yawe arahindutse. Siku ya leo maisha yako yanabadilika. Mwavyumvise? Mumeelewa? Mbajana ramurafi. Umumateke ko nini? Acabwira bagenzi we. Akaambia wenzake. Acabwira bagenzi we. Raba. Tizama. Ziragumu sasa tangiye kufishira amaso. Zinagumuka zinatoa macho. Kumwe ko nikogota nywele. Ariko arankwe umushatsi. Kuni mama pepo kweli hapo. Hari daimoni kweli. Nimubona nana bana kama takupiga kichwa sio mapepo. Ukaniumiza. Ndaza kumutwe sawa daimoni uri kurambabaza. Ndani ngempiga kichwa. Kaina ari kumukubita umutwe pe. Shirikanza juru ngo mana mfasha. Mungu nisaidie. Ivyanje bifata umurongo. Ya kwangu yakamate musa.